Tòisichidh sinn leis an 11mh Salm thar a' 84mh. A-mhàin led shùilean seallaidh tu, is bheir fa-near le beachd, droch dhìol is tuarastal nan daoi, gun cheist do chithear leat. A chionn 's gun d' roghnaich thusa Dia mar chòmhnaidh dhut gach àm, an Dia tha na thearmann dhomh, 's e an dìth as àirde a th' ann. Aon olc chan èirich dhut, is plàigh dod àrdaich cha tig dlùth, oir bheir e àithne do ainglean chum an ròd gun dìon iad thu. Is togaidh iadsan thusa suas gu h-àrd air bhàrr am bos, eagal gum buailtear leat air cloich aon uair air bith do chos. Air leòmhann is air nathair nimh gun torainn saltar leat, pronnfaidh tu an dragan sìos led chois, 's an leòmhann òg led neart. A chionn gur ionmhainn leis-san mi, sàr-fhuasgladh bheir mi dha, air m' ainm a chionn gur eòlach e, àrdaicheam e gach latha. Gairmidh e orm is freagraidh mi, na thrioblaid bidh mi leis, onair is urram bheir mi dha, is fuasglam air gu deas. Le saoghal fad is maireannach, sàsaichinn e gu leòr, mo shlàinte dhàsan mar an ceudna, foillsichidh e mi gu mòr. Dèanamaid ùrnaigh. Gum biodh gràs a chinnidh Cè gam chuartachadh, gam threòrachadh, gam dhìon agus gam stiùireadh. Gun cùm e mi ann an co-thuiream ris na tha math, ris na tha feumail, ris gach nì is creutair a tha beannaichte. Gum fosgail mi mo shùilean agus gum faic mi na tha riatanach dhomh a dhèanamh, a thuigsinn agus a cho-phàirteachadh ann an gaol agus ann am miann eòlas, sòlas agus sìth a thoirt do gach oisean anns a bheil mi suathadh. Gum bi mi mall gu fioraic, mì-shunnd no corraiche a shealltainn do chàch, a tha a' gabhail an aon-rathad sàbhalaidh rium fhìn. Gum bi mi deiseil airson mo chuid a phàirteachadh agus a roinn ann an dòigh a nì e follaiseach gu bheil mi a' creidsinn anns an aon Dia a tha a' coimhead a-mach airson chàich anns an aon dòigh 's a tha e a' coimhead a-mach air mo shon-sa. Deònaich gum fàg mo chreideamh mi riaraichte, toilichte agus sunndach. Iasgaidh airson do rìoghachd-sa a bhith làidir anns gach ceàrn den t-saoghal. Agus fod smachd-sa, thusa a tha beò agus a' riaghladh fad shaoghal nan saoghal. Amen. Tha an leughadh an-diugh air a thoirt bhon t-Soisgeul aig Naomh Matthew, a' bruidhinn mu chosamhlachd an till mhustaird. Chuir e cosamhlachd eile mun coinneamh ag ràdh, Tha rìoghachd nèimh coltach ri gràinne de shìol mustaird a ghabh duine agus a chuir e na achaidh. Is e as lugha dhe na sìl uile, ach nuair a tha e air fàs, tha e nas motha na na lusan-gàrraidh uile, agus thig e gus a bhith na chraoibh. Mar sin, thig eòin an adhair agus nì iad neadan na dheagan. Dh'inns e cosamhlachd eile dhaibh. Tha rìoghachd nèimh coltach ri taois ghoirt a ghabh boireannach agus a dh'fhalaich i ann an trì toisean mine gus an do dh'èirich e gu lèir. Thuirt Ìosa na rudan seo uile ris an t-sluagh ann an cosamhlachdan, agus às aonais cosamhlachd cha do bhruidhinn e riutha. Bha seo airson 's gun tigeadh an rud a choileanadh a chaidh a ràdh tro na fàidhean. Fosglaidh mi mo bheul ann an cosamhlachdan, cuiridh mi an cèill rudan a bha falaichte o thoiseach an t-saoghail. Tha cuimhne agam nam ghille beag a' càradh puncture air rotha-bhaidhsagal còmhla ri m' athair. Fhaill orm crìoch a chur air an obair cho luath 's a b' urrainn dhomh. Gabh beum beag, thuirt e rium, uair às dèidh uair. Nì thu an gnothach nas fhasa dhut fhèin ma ghabhas tu beum beag. Tha còir aig na faclan a bhith air tilleadh nas trice nam bheatha. Ach bha mi daonnan air mo cheangal suas le bhith a' smaointinn, rud mòr, 's e rud math. Cha robh mi mur thuaithe leam fhìn an sin idir. Ged tha parabal a' ghràinne mhustaird air fhaicinn mar fhear de na parabalan aig Crìosd as giorra, tha e air ainmeachadh ann an trì dhe na soisgeil agus cha mhòr leis na h-aon fhaclan. Tha e còmhla ri faclan Chrìosd mun ghràinne cruithneachd a thuiteas anns an ùir, ag innse ged nach eil mòran againne ri dhèanamh mu dheidhinn, a bharrachd air a chur, tha toradh mòr a' tighinn às, gu maitheas lìomhaichte gun eadar-theachd dhaoine. Ma dh'fhaoidte, a dh'aindeoin cho goirid 's gu bheil e, gur e am parabal a dh'fhaodadh barrachd nàire a chur oirnn. Iomadach bliadhna air ais, dh'èist mi ri òraid bho mhinistear a bha airson iomadach bliadhna air a bhith na chaplain anns a' phrìosan an Dùn Èideann. Bha mi òg, gun mo smuaintean fhathast air an obrachadh a-mach le dìcheall. Bha mi a' faireachdainn an-fhoiseil ga chluinntinn ag innse le gluasad mòr agus deòir na shùilean stòiridhean mu na prìosanaich a bha air a bhith a' dèiligeadh riutha fad a dhreuchd. Bha mise, mar a' chuid as motha dhen t-saoghal, bàite ann am beachd ìseal air prìosanaich, gun tugadh iad gnothaichean orra fhèin, nach biodh iad a' faireachdainn aithreachais, agus gun robh an sluagh a bha fo eagal agus fo bhuidhe bhuapa gu math nas airidhe air cùram na bha iadsan. Bha mi a' smaointinn, 's e deagh actair a th' anns a' mhinistear seo. Iomadach bliadhna an dèidh sin, an dèidh dhomh fhìn a bhith ag obair ann am prìosan, thàinig nàire mhòr orm nuair a mhothaich mi nach ann a' cluich pàirt a bha e ann an dòigh sam bith. Dh'aithnich mi an truas agus am faireachadh a bha ga bhualadh. Smaointich mi mar ghille gum biodh e math dhomh nam b' urrainn dhomh fhèin aithreachas fhaireachdainn, agus a shealltainn le rudeigin mòr àraid a dhèanamh airson beatha an fheadhainn a bha fo smachd agus casg, an fheadhainn a bha ann an suidheachadh nach b' urrainn dhomh fhèin a bhith air cur suas ris. A bharrachd air m' obair a dhèanamh cho math 's a b' urrainn dhomh, modh agus cliù a shealltainn dhaibh, cha do nochd èigheachd mhòr sam bith a b' urrainn dhomh a dhèanamh air an son. Ach thachair rudeigin eile a sheall dhomh gun robh mo smaointean fhathast beagan far an rathaid. Dh'inns mi an stòiridh a leanas uair no dhà mar-thà, ach tha e math dhomh fhèin cuimhneachadh oirre a-rithist. A dhà no trì làithean mun robh mi gu dhol air làithean-saora, bha mi a' dol sìos a dh'fhaicinn prìosanach, agus ann an rathad thàinig mi tarsainn air fear eile a bha trang a' glanadh an ùrlair. Stad e mi agus dh'inns e dhomh beagan mu dheidhinn fhèin. Bha e anns a' phrìosan airson binn-beatha a thaobh 's gun do mhurt e cuideigin. Bha e airson fhaighinn a-mach an robh cùrsa sam bith ann a b' urrainn dha leantail a thaobh foghlam a dhèanadh deagh chur-seachad dhen ùine fhada a bha roimhe, agus a bhiodh gu feum dha nuair a gheibheadh e saorsa. Dh'ainmich mi na bha ri fhaighinn sa phrìosan, agus thug mi cuideachd dha beagan fiosrachaidh mun oilthigh fhosgailte, agus gum biodh e math dha litir a chur thuca. Bha seo o chionn 23 bliadhna air ais, agus aig an àm bha mi a' faighinn deiseil gu dhol gu Jordan airson cycle ride airson carthannais. Cheannaich cuideigin rùm dhomh ann an hotel aig Port-adhair Heathrow. Agus ged a bha iomadach bliadhna ann nach robh mi air pàipear-naidheachd a cheannach, fhuair mi feadhainn a bha an-asgaidh. Fad 's a bha mi a' leughadh am pàipeir, chunnaic mi pìos beag aig bonn tè dhe na duilleagan, a' fiathachadh daoine airson fiosrachadh fhaighinn mun oilthigh fhosgailte. Gheàrr mi às an roinn sin agus chuir mi dhan wallet e. Cha robh an còrr cuimhne agam air gus an do thill mi agus latha eile thàinig mi tarsainn air an aon phrìosanach, e fhathast a' dèanamh an obair a bha air a chur mu choinneamh. Chuimhnich mi air a' bhideag phàipeir agus thug mi a-mach e agus thug mi dha e. Choimhead e orm gu teann agus cha robh fios agam dè bha air a dhol ceàrr. Agus thuirt e rium, "An robh sibhse a' smaointinn ormsa fad 's a bha sibh air làithean-saora?" Cha b' urrainn dhomh sin àicheadh, ach bha e doirbh dhomh a thoirt a-staigh cho smaointeachail 's a bha sin na bheatha-san. Thuig mi an uair sin nach e èigheachdan mòra as motha a tha cunntais nar beatha, ach sreath de rudan beaga nach eil a' cosg mòran dhuinn, ach a tha a' sealltainn do chàch gu bheil iad luachmhor nar beatha, gu bheil iad airidh air ar n-aire, agus gun dìoch iad rudeigin annta fhèin anns a' bheatha-sa. Ann an dòigh, 's e cunnart mòr a th' ann a bhith a' smaointinn gur ann mar as motha a tha sinn a' dèanamh, agus mar as toinnte a tha e, gur e sin an leasachadh as àirde. Tha mi tric air an aire a thoirt, mar as àirde an ìre gu bheil sinn a' toirt gnothaichean, gur ann as motha a tha iad a' call an ciall agus an reusan. Chan urrainn dhomh gun smaointinn air faclan Chrìosda air an cur ann an dòigh eile le Naomh Peadar. Mar sin, cuiribh air falbh gach mì-rùin is gach foill is cealgaireachdan is farmadan is a h-uile cùl-chàineadh. Mar naoidheanan air an ùr-bhreith, miannaichibh bainne spioradail fìorghlan, gus am fàs sibh ann an sàbhaladh leis, ma bhlaiseas sibh dha-rìribh gu bheil an Tighearna math. Bidh uaireannan ann bhios mi a' coimhead air staid an t-saoghail, agus thig smaointean neo-àbhaisteach thugam, nam measg an stòiridh mun Phàpa Pius X, a bha na Phàpa airson mu dhusan bliadhna ro àm a' Chogaidh Mhòir. Bha e a' còmhradh aon latha ri Combarach. Bha an Combarach a' caoidh an staid anns an robh an saoghal, cho dona 's a bha daoine, agus gun robh a h-uile sìon a' dol nas miosa. Stad, thuirt am Pàpa ris. Agus nì mi fhèin agus tu fhèin nas urrainn dhuinn airson ar beatha a bhith ceart. Agus an uair sin chan urrainn do dhuine a ràdh gu bheil an saoghal gu lèir dona. Tha mi a' creidsinn gu bheil uallach nan sligheannan cama a chuir dìreach a' tuiteam air gach aon againn. Agus 's e a bhith a' siubhal ciamar a nì sinn sin a tha uaireannan gar fàgail car claoidhte. 'S dòcha nach e coire an t-saoghail a th' ann idir. Tha e ro fhurasta dhuinn siubhal airson àiteigin no cuideigin eile air an cuir sinn a' choire. Tha sinn mar gum biodh a' toirt an uallaich oirnn fhèin. Tha e doirbh dhomh am faireachadh uabhasach seo a sheachnadh, gur ann ormsa agus oirbhse, agus air creidhtich nan creideamhan gu lèir agus tro na h-eachdraidh gu lèir, gur ann oirnne uile a tha coire airson staid a' chreideimh an-diugh a' tuiteam. Nach e smaointean car trom a tha sin? Ach nach fhiach dhuinn a bhith air cur nar faireachadh agus coimhead air? Tha daoine gu lèir air a bhith ro dhèidheil gnothaichean a chur sìos ann an dubh is ann an geal, a rannsachadh agus a sgrùdadh, agus a' toirt ciallachadh inntinneil do na gnothaich a bhuineas don spiorad. Miann againn uile fhaicinn sgrìobhte ann an dubh agus ann an geal na tha mar coinneamh mar chreidhtich, air chor 's gum fairich sinn sàbhailte. Cinnt gu bheil sinn a' dèanamh an rud a tha math. A' dìochuimhneachadh gu bheil cinnt agus creideamh calg dhìreach an aghaidh a chèile. Ma tha mi a' dèanamh rud le cinnt, chan eil mi ga dhèanamh le creideamh. Tha mi a' dol le reusanachadh inntinn, tuigse agus comas inntinn, a tha a' cur ghnothaichean soilleir mur coinneamh. Ach tha creideamh ag iarraidh oirnn a dhol air an aghaidh le faireachadh, le earbsa nar spiorad, a tha a' dealbhachadh ar slighe aig gach àm, a tha a' toirt dhuinn comas obrachadh a-mach gach uair is mionaid ar beatha, gach ceum a ghabhas sinn, gach tionndadh, gach dàimh a tha ag èirigh suas nar beatha, gach rud a nì sinn, gach òrdachadh a nì sinn air ar beatha. Leis a h-uile rud a tha sinn a' faireachdainn, chan ann le cinnt anns an rud a tha air a sgrìobhadh mur coinneamh. Chan eil teagamh ann gu bheil meòrachadh chàich, teagasg chàich agus samhlachadh chàich a' toirt cùis-smaointinn dhuinn, stiùireadh agus brosnachadh. Ach 's e prìomh rùn a bu chòir a bhith againne, ar spiorad fhèin a ghluasad chun an rud a tha freagarrach dhuinn a smaointinn agus a dhèanamh mar phearsa. Nuair a choimheadas mi air an àireamh de chomhairlean leabhraichean, deasbadan, searmonan agus agallamhan, agus còmhraidhean mu dheidhinn cùisean creideimh, chan ann a-mhàin ann an creideamh Crìosdail, ach anns gach creideamh eile a tha air luchd-leanmhainn a thional, tha e furasta sin chun a' cho-dhùnadh gur ann a tha iad air an gnothach a dhèanamh nas miosa. Sgaradh, fuath agus connspaid nan comharran cho pailt. Is cho beag adhartas 's a tha sinn air a dhèanamh gu bhith aon, cho uachdarach 's a tha ar creideamh, cho gann 's a tha subhailc agus gach deagh chleachdadh. Bha còir againn a bhith a' faireachdainn gluasad an Spioraid nar measg. An Spiorad a thàirneas sinn còmhla ri chèile, agus a nì cinnteach gun coimhead sinn a-mach airson a chèile ge brith cò thig nar faisg. Tha samhla ann am beatha Phàpa a dh'ainmich mi mar-thà, Pius X, a' toirt dhuinn comas air fhaicinn mar a tha ar dòigh-smuaintean uaireannan air a thruailleadh. Bha am Pàpa seo glè èasgaidh gun gabhadh an sluagh pàirt nas motha ann an seirbheisean creideimh. Thug e a-mach gu math goirid an dèidh dha bhith na Phàpa an litir Tra le sollecitudini, a' ciallachadh am measg ar draghannan. Bha miann aige tilleadh gu ciad chleachdaidhean na h-Eaglaise Crìosdail, agus bha e airson ceòl agus co-phàirt a bhith nam pàirtean bunaiteach den chreideamh. Cha deach seo sìos ro mhath ann an Ameireagaidh idir, oir an sin bha an cleachdadh ann boireannaich a bhith a' gabhail pàirt nas motha ann a bhith a' seinn sailm agus laoidhean. Cha robh an Ròimh fhathast deiseil a bhith cho adhartach sin, oir bha seinn, seirbheis agus cluich ciùil san eaglais air fhaicinn gu mòr mar ghnothaichean a bhuineadh do fhir a-mhàin. Bha deagh rùin air am bàthadh le cion-fhaireachdainn air dè eile a bha mun cuairt, agus gur e rud pearsanta a bh' ann an creideamh, air a dhealbhachadh le cultar, cleachdadh, tuigse agus soillse bho gach pearsa agus anns gach ceàrn den t-saoghal. Chan e rud a bh' ann a bha a' tighinn na reachd no na òrdugh bho dhaoine làidir no daoine uasal. Bha eas-aonta mar a bha e riamh na chleòca a' tachdadh deagh rùn, gaol agus càirdeas. Saoil nach ann air ais a th' againn ri dhol airson ceum air an aghaidh a ghabhail. Agus gu cinnteach, tha pìosan laghach anns an t-soisgeul a tha a' toirt dhuinn fiathachadh sin a dhèanamh. Ann an soisgeul Mhata, leugh sinn: An uair sin chaidh leanaban a thoirt thuige airson 's gun cuireadh e a làmhan orra, agus gun dèanadh e ùrnaigh. Ach chronaich na deisciobail iad. Ach thuirt Ìosa, Leigibh leis na leanaban, agus na cuiribh bacaibh orra on a bhith tighinn thugam, oir is ann dhen leithid sin a tha rìoghachd nèimh. Bidh e uaireannan a' cur nàire orm cho trom agus a laigh mi air eòlas, foghlam agus faclan, eadhon faclan a' Bhìobaill, an àite èisteachd, cluinntinn agus aire a thoirt don Spiorad a tha a' tighinn thugam tro na faclan sin. Saoilidh mi gun robh a bhith a' leantail nam faclan a-mhàin a' leasachadh a' mhiann fhallain a bha agam a bhith mòr ann an rìoghachd nèimh. Ach cluinn na faclan rabhaidh aig Crìosda. Aig an àm sin thàinig a dheisciobail gu Ìosa ag ràdh, Cò as motha ann an rìoghachd nèimh? Agus a' gairm leanabh thuige, chuir e na meadhan e, agus thuirt e, Gu fìrinneach, tha mi ag ràdh ribh, mura tionndaidh sibh agus mura fàs sibh coltach ri leanaban, cha tèid sibh idir a-steach do rìoghachd nèimh. Mar sin, ge b' e a dh'ìslicheas e fhèin mar an leanaban seo, is e as motha ann an rìoghachd nèimh. Agus ge b' e a ghabhas aon leanabh dhen leithid seo nam ainm-sa, gabhaidh e mise. Chan e tuigsinn, teagasg, rùn-dìomhairean, foghlam agus sgoilearachd mu dheidhinn gnothaichean a tha os cionn ar cinn co-dhiù as cudromaiche idir. Ach a bhith a' faireachdainn gluasad an Spioraid nar measg. An Spiorad a thàirneas sinn còmhla ri chèile, agus a nì cinnteach gun coimhead sinn a-mach airson a chèile, ge brith cò thig nar faisg. Ma dh'fhaodte nach eil sinn a' faicinn mòran luach ann an nì sinne sinn fhìn. Ann an saoghal cho fada, farsaing agus eadar-dhealaichte anns gach dòigh, dè as fhiach an rud beag a nì mise? Is fhiach e èisteachd ri Crìosd ann an Soisgeul Naomh Lùcais. Agus a-rithist thuirt e, cò ris a shamhlaicheas mi rìoghachd Dhè? Tha e coltach ri taois ghoirt a ghabh boireannach agus a dh'fhalaich i ann an trì toisean mine, gus an do dh'èirich a' mhin gu lèir. Chan eil sinn ag obair leinn fhìn idir. Agus tha ar beum beag a' tighinn ri barrachd èifeachais na na grianan mòra faoinne air am bi sinn a' bruadar. Mar theaghlach, gabhamaid an ùrnaigh a dh'ionnsaich Crìosd e fhèin dhuinn. Ar n-Athair a tha air nèamh, gu naomhaichear d' ainm, thigeadh do rìoghachd, dèanar do thoil air an talamh mar a nithear air nèamh. Tabhair dhuinn an-diugh ar n-aran làitheil, agus maith dhuinn ar fiachan, amhail mar a mhaitheas sinne dar luchd-fiach, agus na leig ann am buaireadh sinn, ach saor sinn bho olc. Oir is leatsa an rìoghachd agus an cumhachd agus a' ghlòir gu sìorraidh. Amen. Gum bi sinn a-nis air ar lìonadh le gràs a sheallas ar slighe dhuinn, a stiùireas ar ceumannan, agus a bheir dhuinn neart airson taic a thoirt do ar co-thaistealaich, sinn aon ann an ainm agus ann an obair Chrìosda air feadh an t-saoghail gu lèir. Amen.